omusacha oyomo aserieta Wycliffe Osuku oyo kageire kumukurura omwana w'emyaka 11 oyo boigo ore omwiwoye obutubogokera chitariki 25 cy'umutyenyo yiga 12 omwaka oyo yiga ase ensemo ya Irinka Tabaka imeye bunge ya South Mugrango county ya Kisii abagakubeko byara obutubogokera lero n'abanyanyimbo nakobekwa ase getaseni ky'abanyanyimbo ya Tabaka negekore kegendrete gogikerwa mono ase amateyo yaberege komukia umumroyo na tana nigaberega gukora ebikore bitari byo kugokya ase babere bakugania boigo abana korendwa chinga kichonsi umurike tonde mo Steven nigatwarganirete roboti rwa senchera iyo bwagare. Tazila alikuja usiku akabisha mlango na nguvu nataka tumfungulie. Sasa tukamfungulia mtoto tu mdogo akasema ngati tumfungulie, akapiga ule mvulana wetu na mdogo. Sasa akaniambia pita hapa twende, kapita tukaenda, akaenda kwa ile nyumba yetu yangu alikuwa anaishi, tukaenda akaenda kanifanyia vituko, alitarua paka suruali yangu. Oyo no mwana omoko Munyaruka oyu asoroboti orotora biserie tari yaye omwana bwe myaka 11 we kirasi gya kabere oyu akorera buna nyara gutachirwa inse na isemo ke obotuko bogo kiere suku ya Christmas chitariki 50 omotyenyi oyo usuku gachitaka muiguri umurango akamuira gisuna kianko yaye akamakorera amang'ana ngana paka Nyamarambe ngaeresa abanyagitari bakalika bakamudumia bakamurigirira bagateba nekene bakatuwa mariogo tukairana koreng'ana ne chinkwana cyaba matebange n'abanyakenyoro nigo baereire buno mukagirwa yo monene Wycliffe Osuku Onuonga atwarire bikorwa ebibe bune biga sama tukamagega eng'ana ya ichani ria abanyakenyoro babu mwancha esa blockation ya Iringa etabia yenjari ngengia because yakerache ta nande nabwatete mori umungino minto nera akanyekorera boigo ebikone bibibe omungino minto agatokanire nde nomoke motige tumwabere togatiga nkubwata aro omwana oye nara omwana ino mbono nkomoira tolo pakatapaka chikulike statement nkubwata aro omwana oye omotianira kogokwana nkoguchinja because ngina matuka mange tari kobera ngina nere noboreria akora Nairobi agochochi cha mountains na ndoirana nekenyore keiga nekenyore kebwata amani mono lakini asinga kichalero yatokiro mwalifu tubukiro okora majabu mpaka yaga tusangirike ntamo iga igonche na kigere watanga ekenyore ketiga abantu na abalifu bacho rubon ekenyore kenino kenana kebe kienge kwa sababu jikondigo tabanga omuntu okoro bwalifu ase family ye family yose yabeire na ndi yagechiwe ekiombe gyokorwa ndobo mwanya bantu gya utu coalition nigo kyagikairi boko ng'wenganeye bono na inche buna omuntu utu nabona ari ukigotebanga abantu baito abana baito tigatubarinde egekogera ring'ana ria koregetega iga Iringa iga ring'ana ribusuku omukage omuntu akubwata omwana bwe myaka 11 na ndo tigete omung'ina oye erine ring'ana ribe sana bono na nduna abana utu atogotebanga tigatotware obomwanya abantu onyendi y'omuntu iga abwata obomwanya abantu tare gokorera omwana ring'ana riga mokorete ring'ana ribe ring'ana ribusuku rigosari ebirenge ribio omwana obogima bwaye bwensi ena igwete bobe pina akurete kiagera usuku na amete sekenyoreke na nche na amenyete noni nchande na baranyore njera ambwate enarere tokorera okonene ritukeria tatindare tie na gwate stress yenene ekera chitaga chaka guturamaga isiko atagite gutoita yani wana atagite mnanto chigo so usento iro mwana nyagitari ngamotebia nyoko gonkora nkore igo gonkora sekene ngamotebia usuku kirakiri nande ngamotebia ukweli nauma onye yale ngo buri mongi kwamnyokera kuru echiro nande pakangaga woche gototurete ngototemina omwana okungachiri omwana nande akaeresa usuku ikaro agakira kiribo magega yokubwatwa kumukagirwa monene ase ekineke kebwatekaine neng'ana yogo tibongwa kwa omwana omokasi chisemo chia Tabaka inganya tekoba kubwatwa sobo tukobo kiera lero na sevono ingarege segetaseni gya Tabaka police station agirikira bwacho no gukigwa segega berekenene no muroze rweki na asenganeye kuyara kobako gochaka kuripoteria Ndizi TV korwa sensemo ya Tabaka ward egotoka sebungia South Mugirange county ya Kisii
erieta riane Ndemo Steven.